National Highway 39 Paklangso along night super bus lapen truck ahiring tangkrak pen kachetong. Inut lang-ok biha klem abang drugs pen pen raikom sahi ari deng kachingnang. Moses Terang pen PMAY-G ahem kekim kerang kepatang piponpedet. Karlitangka Bin Rongpi Pichkemo amen pen ingdeng hini Football Championship kepathu pangchengpon. Karbi Longri Abirta thanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Paipai niphai 22 arni, arni kangsam porphai 7 ra minute 30 apor malom Bokajan Police Station keparlopon angkang National Highway 39 Balipathar Paklangso along Dimapur pen kevangbom AS01 GC 449 night super abang Silipathar anat kedambom apor ahut ihum a-truck aphan ahiring tangrak pen kepatong ajok labangso bus along kachethap bang 17 atum areng ahu ahiring tangrak pen supon nanglo. Raikom saiki atum pen semi labangso birta alongsi tongsekot pen adim aklong an palidunlo. Lapen areng ahu keso atum aphan semi si kelangponji aphan saidengponlo. Truck lapen bus kachetong ahir kangtangrak puvoiphit semi kopai kemesen ajoksi apran kedam abangke avelang. To bus along kachethapdunvek abangphu bangphi atum pen kepachinipon ateng le putangte truck ketevar abangphu abangke katjuilo. Lapen labangso bus ketevar abangphu mate driver abang semi kangri kangkrang lapen kepachat thekti ajoksi lapuson ahoni semi chetongpon nangkoklo puta chethanpon rinti. Khatkhati raikom saiki atum pen kedo kachorok tok ajok pensi raikom saiki atum pen semi arsikjit pen birta kelongdun ateng pensi SIP Swadhin Sawargiri pen staff lapen Bokajan along kedo 1 Section CRPF C20 BN atum pen chelang pensi kedamtang Paipai niphai 22 arni Karbi Anglong pen Nagaland adui hoi along Lahorijan atovar along semi kedam kevang atum aphan kelangdun chari lapen kiri kekruk asai dengponlo. Raikom saiki atum pen lapuson kiri kekruk asai kedengbom apor ahut Dimapur anat pen inut abangphu cycle pen kevangbom aphan kahonde kedo ajoksi raikom saiki atum pen labangso cycle kevek abangphu aphan semi pasangdunkoklo. Lapen labangso cycle along ajamrong kevek roi along semi alanglitum pen semi kiri kekruk asai dengponlo. Lapen laso ajamrong along semi lang-ok pen chenglok kaprek kaprek ason longponlo. Lapen isi ajamrong along ke plastic pen keporhet sabon ahom isi longponlo. Lapen labangso sabon ahom along semi raki hor mate drugs gram 12 ra tokbor ra 19 an longponlo. Raki hormu mate drugs pen kachenangchek abangphu labangke Mohammad Salman Ali, arta ningkan 30, Nagaon District asor pusi pangthekpon. Labangso raki hormu mate drugs pen kachenangchek abangphu aphan semi Khatkhati raikom saiki atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Inut lang-ok bihak keklem amen pen lapuson rong arlo dam pen raki hormu kejordam lapen lapuson kachenangchek abangphu labangke raikom saiki atum kedo kachorok tok ajok penlo. Pinpur dam melo Karbi Anglong pen angtan kache aso atum penang an lapuson bihak keklem atum dotanglo. Lasi lahai atum aphan semi kelangdun rat atum pen semi kedo kachorok tok kenangsotlo. Kali putangte non ove kimi atum penang an kenahokdundeji angring dotanglo. Lasi Karbi Anglong along kedo arat atum an semi lapuson rong along kevang, aron re pen rong along kevan atum bihak bepar atum aphan semi kelangdun charidun asai kedengton akenangsot binonglo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Koilamati havar Masi Terang arong, Borju Rongpi arong lapen ke Vophong Rongpi arong along PMAY-G ahemso kekim kerangpon supervisor Moses Terang pen don phli ahem kekim kerangpipon semi patangpiponpedetlo. Tenison Hanse, John Singnar lapen ke Sangpi Kadom, Sangpi Kabon Taropi ahem, la humphli ahem semi kimpi patangpiponpedetlo. Voiphit semi bank along pen ke tangka semi batai hini abangke withdraw pi-etlo. Lak arat atum aphan sorkar atum pen kepanongpipon PMAY-G ahemso sitame Nilip constituency angkang along sitame ongdung ahem ke nanglelo lapen ke ongdung ahem ke kimrangpon patanglo. Voiphit sitame kepatangponpe ahemso sitame dopik anlang. Lapusonsi Nilip MAC constituency along sitame Moses Terang ke komatlo pu arjulo tangte alangli ke inut kethekser kereset abangphu lo. Nilip BJP, BJYM amaiphu arpu kikhibop abangphu lo. Nilip along kedo ongdung Nilip Development Block along PMAY-G ahemso supervisor mate contractor arpu kelongduntang atum aphan sitame BJP workers atum saide puta penang an arat atum cheroktok atum pen chethanpon rinti. Labangso PMAY-G ahemso labang ke 2018 pen 2019 aningkan penang an abang ke ningkan phli an choktanglo. Puvoiphit sitame labangso ahemso mate PMAY-G ahemso pini anta kepatang piponpedet ajoksi labangso ahemso kelongvek abangphu bangphi atum pen ke ningduk lapen ning kangsamse sitame chepaklangpon rinti. Kikhibom abangphu lo. Nilip along abang ke ongdung Nilip Development Block pen PMAY-G ahemso kekim kerangpon mate supervisor mate contractor atum abang ke penang an atum abang ke BJP workers atum pasaide pusi cheroktok arat atum pen chethanpon rinti. Kedamtang 2018 pen 2019 aningkan PMAY-G ahemso kekim kerangponji aphan sitame humphli ahem sitame ningkan phli plengdet sitame labangso kepatang pipon thekthedet ajoksi labangso ahemso kelongvek abangphu atum pen ning kangsamse lapen ningduk chepaklangpon rinti. Ningkan phli ta kechok thupo. Oh, komatlo kekim ke? Moses Terang. Moses Terang si kim di. Tangka batai an ko lai tang? Batai hini olai alo. Oh, pi apot neli la patang kedet ke? Chini e neli ta chonghong lo. Mane laso ahem kepatangji mane kopul ho. Poisa ke olai alo he. Sitame anke neli bang ari damlo. Mane kanghong dor si kar damlo pachulom. Neli pudamlo. Laso ahem nangpatang serang o. Nangpatangte pulote nangchipri thudang o. Kechoi ma lason ahem nangpi nangpatherak meme ke lamlo. Lasi nangchipri, nangchipri, nangchipri ano. Kalite nangpatang, nangpatang serang o pu lamsi neli pulo. Amat anke hala Moses Terang ma nangthang ano. Patang patang ista derchot he lang ta prapjin ji tahai, derchot tahai. Neli bang thanglo. La-an keder kechonghong dang dia le pusi. Kanghong unji lang. Jalo neli bang pudam he. Dampo ke pudamlo. Amatsi neli bang pulo mo pini. Laso ahem along mo. Mami, mami nang arju pute ne thanun te juno ne ma. Lamsi neli pulo. Ako thanun tame, bang news kipi atum ke bang pibompo pusi neliphan tha. Oh. Lasi, lason ahem ke nangpatangte, te ahem ke nangpi ta nangne pusi neli pulo. Lasi batai hini apoisa olai elo. Ako poisa ke olai lam ta neli pu elo. Poisa ta batai hini nang olai elo. Anke laso ahem ke tang-et nangji pulo. Neli si pulo. Oh. Te non bang patangvek nangpo. Laso ahem neli lasi pudamlo. Patangte patang ot, patangte pute nangkipri dang ot. Lason therak meme ke nangpi nangne. Pusi neli pudamlo. Itu, itu. Lasi nangkipi bang ta Moses Terang si nangpi, bang ta, bang pusi ako tau ta lam nangthak rong nangpudun rong yo. Oh, itu, itu, itu. So. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlopon Hongkram pathu aklam along Hongkram Sport Club atum pen chepatirpi ponsi Karlitang Kabin Rongpipi aphan chikimo amen pen ingdeng hini football tournament kedamtang Paipai niphai 22 arni pen pathu pangchengpon. Karlitang Kabin Rongpipi aphan chikimo amen pen football pathu ingdeng hini kechengsi pathupon atum labang ke Practice 11 Dongkamukam pen FC Rongbin Ronghan atum angbong pensi pathuponlo. FC Rongbin Ronghan atum kethek muchot ajoksi goal isi thaponsi labangso kechengsi pathu abang ke alanglitum a-team pensi chepahaipondetlo. Ingdeng hini Karlitang Kabin Rongpipi aphan chikimo amen pen football pathu kechengsi arni aluhi aman pen BDC chairman Khonsing Tokbi, Hongkram SGB Longki Teron, Hongkram Adarsh Club amaiphu Robin Singh Singnar, Hongkram Sport Association dun amaiphu Bising Terang, lapen ke Karlitang Kabin Rongpipi asarpi asarbura pen chenglok don rap tongdunsi labangso kechengsi pathu arni sitame mesen pen pachunpon. Hongkram Adarsh Club along. Hongkram High School pathu aklam along ingdeng hini kechok labangso Karlitang Kabin Rongpipi alangli men pen, chikimo men pen bangso football kapathu kebipon. Pini kechengsi angdeng pule pudet amelo pini labangso opening match along abangke ilitum MAC sir lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman lo, Karbi Custom Reformation Board Chairman, akehai Moniram Teron, alanglitum sitame nangchetongdunji pu alam do sita alanglitum nangchetongdun-edetlo. Lasi neliphan nangpenkhatsi, nelitum kopai keme pule si pudet amelo, nelitum aphan nangthansi hadak duntha pu amatsi nelitum ta ladak apor ateng pen nangchetongdunlo. Lasi chorolo, ladak ka-organize ladak Hongkram Sport Association, alanglitum maiphu pen danglok ladak kongchunbang kadokave alanglitum a-team aphan neli ahin pen chorolo, pini ason labangso kapathu kebipon abangke ning sampiklo, athe labangso kapathu abangke ove kimi atum aphan abang ta isi kemesen atovarlo pusi neli mathadam. Pini abangke pupu a-team isi abangke hala Langhan Rongben FC pusi pu, ante isi abangke Practice 11 Dongkamukam. Pini opening match pachupon. Kadokave team 16 ke. Direct second round besi team 16. Pini birta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.